À Vanna i culturelli, ciò chì li piace sò i culturelli. Avaria pussutu esse appressu à i futbalori, i pumpieri, i muntasega, i mafiuselli, i patroni di bar, i jet-setters, i vechji belli. Ma nò, ciò chì li piace sò quelli chì anu una chitarra, appena di barba è chì cantanu. In Corsica ci n'hè pienu, ma anu tutti i so listessi. Oh, tu me fais rire, ricordu. Di u colpu, cum'elli volenu avè pienu di fan, i culturelli cantanu sempre e stesse canzone. Hè capace di seguità un gruppu in tutti i paesi per quessa. Le 24 à Cargèse, 25 Pralonca. Si mette sempre à u primu rangu. Hà un classore di canzone. Certi cunnoscenu tutti i ghjucadori di e squadre di football. Ella cunnosce tutti i canterini di i gruppi di musica. Et Christiane sans percussion, c'est gigantesque. In una serata, l'accade di fà u serviziu d'ordine. È nant'à Facebook mette pienu i statuti di e so canzone preferite. È cum'è à i culturelli li piacenu appena fà i macchi, in generale si contranu bè. C'est vachement bien chanter les gourdes, tu sais. C'est pour toi, tu sais. È cusì a vanu i culturelli, ti si ne ridenu, è a felicità per ella hè appena di musica è d'esse cù u so culturellu. Allora, lascemula campà.